Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru jumpa kembali bersama kita di sini ya Dewi Tronik. Oke teman-teman semuanya di kesempatan kali ini kita akan mencoba ini menambahkan magnet pada speaker ya. Speaker ini ah, ini Canon. Speaker ini akan kita tambahkan ke sini magnet ini ya magnet ini akan kita tempelkan ke sini jadi double ya ini magnet sama ini jadi untuk cara menambah magnet ini ya ke sini cara yang benar adalah begini teman-teman lah begini kalau begini. Lah ini kan aduh merkat ini kuat ini. Ini terbalik, teman-teman. Jadi yang benar itu ini kita balik sini, kita tempelkan sini. Lah. Des gini. Lah begini, teman-teman. Jadi arahnya berlawanan. Ada berlawanan, oh berlawanan ya. Oke, kita tempelkan, kita lem dulu ya. Kita lem dulu ya. Kita pakai lem ini aja. Ya. kita les les jangan tebel-tebel teman ya pokoknya rata ya terus yang sini kita kasih lem juga ini Oke. Okay, setelah itu kita tunggu ya. Supaya lemnya agak kering supaya rekatannya kuat. Kita tunggu sekitar 10 menit ya. Oke, okay, udah sekitar 10 menit. Ini langsung kita tempelkan begini ya. Nah, begini. Kita pas tempelkan di pas tengah-tengah ini, terus kita tekan. Oke, okay. sudah selesai. Lah bentuknya begini teman-teman. Dua magnet. Ini kalau kita tambah ini ya dua magnet, satu magnet lagi ini akan kuat ini. Tekanannya akan kuat. Dan tidak mudah ngeberin daun speaker ini, tidak mudah untuk goyang meskipun diberi bass yang agak besar gitu. Akan kita coba ya, kita kasih musik. Kita pasang dulu. Oke teman-teman Buat yang mau mencoba silakan ya Silakan yang punya Manet -man nganggur Ya yeah. Bisa dipasang ya Biar suaranya tambah mantap Oke okay. Sekian dulu ya, video dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.